Hello? Hello? Oh. Oh, ne si arlong lo ba? Oh, putha. Pene ti neli nangkarju pu he. Mane, nangliphan chinilo he. Nangli ta nut leader amonit mati. ASDC along ke. Lasi, mane, J I Kathar he. APHLC president lo. Ke non lam huri sai he. Hala Manipur pen Kuki bang suri si vang pu. Ke laso aputhak alangli bang kaningje mane tribal pu amat. Mane alangli kerai ton san dokok. Lasi nangli hem pen klardak alam nangthan ma pusi phone ko. Amo Wala alam press conference biar lo ke? Biar lo ma. Press conference along apot langde, a video langde. Ne ke, ne personal pu alam chot kalilo la, nelitum ASDC stand lo lake. Dei. Kalang. Kadokave alam abang ke hadak ningje thailo. La ne mate chinipo. Theklong la so video abang ha. La do la kene la dak lom lam nangli journalist ke kali bo. Non mai kali lang. Aphrang ke kalang lo ha. Mane la phit abang ke pene pila bo ha. Mane hem sai dokok mat ha. Hala dak langde detail ladak nelitum apot dolo. Oh, kalang ma. Dei. Lasi nangli hem alam sebak pu ma. Kali hadak ningje lo ke, kadokave alam ta. Ta ta, choro lo ante. Hadak si dolo. Dei. Ta ta. Hala press conference video ladak collect det non ke. Ba search det non ke longlokpo. Dei. Ta, choro lo.